Akadongan parhalado ng soni keluarga, tabi gima barita na uli dihita na nienet siyan opa Musa, lima Musa bidu onom ayat sada rodi ayat siya. Didok songonon. Alai ondo tona aturan dohot uhum akka naong tinonahon ni Jahuba di batamunai udah honoton tuhamu asa ulahomuna di tano si suluhomunai dung tari parhamodisi asa marhabiarakko tu Jahuba di batam jala diradutiho saluhut aturanna dohot tonana akka naung hutonahon tuho songoni ho nang anakmu nang pahupum sadeling ho mangulu asa tungku pagajang umurmu atong tangihom maai ale Israel jala rikoti mangulahon akai asa marhasonangako jala asalam torob situ tuhamu songot naung di pinar baga-baga ni Jahuba di bata niaka upumuna tuho di tano abauron ni susu doho situa ni loba tangihom maali Israel anggo Jahuba di batatai Jahuba sasada sado jala ikon haholongamu Jahuba di batam sian nasaroham do sian nasatetem do sian nasagugum jala ikon parateationomu luhut hataun akan nahutonahon tuho sadarion jala ikon guguamu mengajaron akai tu akanakmu jala taringotamu akai molo hundul-hundul ho di bagasan jabum manang mardalani ho di pardalanan manang laho modopeho nang dung hehe museng jala ikon rahutonomu akai bahin partinadan di atas tanganmu jala bahin paringotan di holak kolang ni matam jala ikon suratonomu akai tu tohang ni jabum doho tu pangubangamu ima yanggo sahana di hamua kadongan saporsiaon ningo dope najulu molo mangarato manang marhuta sada halak sian juluta manang namar sikola takas di paborhat akan tua-tua adong may marhiti Buddha, pangiang, si panganon, doho lan akana asing. Asa buah, asa denggan, pangalahona, pakulingna, di hutani halak. Jadi, di tagam ruhat tado, asa barita na dinggam maro, sian akka yanakot tai, nampe hulang, siak kita. Jadi damua kadongan humbartusima turpuk sadarion. Ima na membekali bangsoido si Musa adorang sobongo nasida tuhuta kanan. Jadi takas do dipaingo bangsone dibohali nasida alana di boto ibana do somod dia do huta kanani dang na huta na somarision halak bangso ohum adong do pangisina ima halak Jebusi halak Kanani halak Amori halak Amalek jadi maragam dosi aka bangso perhataan, budaya, suku.
Alani dijamoton si Musa ma bangsona. Jala si Joshua pe takas be. Dia kajamita ng sapu di paboto ni bana do. Tui sedo hamu marsoba. Tu debatani opumuna na parwarhon hamudo sian para hatubana Misir mana tu debatani akahala amori tu debata gana-ganaan alai anggo ahu do dongaku sajabu ikon jahubado uluan nabi. Jadi takas do ibana manjamoton ngolu pertodion di bangsona. Jadi adong do dua dia muakadongan nagabe mara na boy masa di tonga-tonga ni bangsoi na parzolo ima kemakmuran. Nakin didok do ditupuki ia tano kanan ima habaurani susu do situat ni doba. Kesuburan, kemakmuran. Masa maidisi ikon dayo nasida. Alani naboido tarujun bangsoi alani kemakmuran. Nah paduan dia mua kadongan taringot tu ancaman parugamoon. Nakino ahudok. Jadi si godang niya kabangso, di si magodang ni budaya, godang madisi nang persobaon nang tu debata na asing. Nya alani ma di jamoton. Boy do nasida gawe tarujud. Merbalik nasida sian debata nang pe hata nasida si Joshua madok domai anggo naik kontadikon nami debata nami. Alai pada kenyataan marbalik do deba. Alana terjadi kawin mawin, terjadi manang haporsiaon na bercampur. Dia mua kadongan saporsiaon ido umbay na di paingot ala di ida do ansamani di ngulu nasida tabereng majo di ayat 4 didok nakin tangihom ma ale Israel asa marsitutu nasida tumangihon jala uduk tutona di debata molo didok pangihon ma ale Israel debata tai debata sasadasa sema Israel artinya dangadong debata na asing. Jadi dia mua kadongan macaturop dobe salah mangatusi taringot hadi batau. Ada sebagian orang yang mengatakan bahwa Allah orang Kristen itu ada 3. Tang tutu dia mua kadongan. Nakin ngadidop. Sasada sade batado ibana. Allah yang Esa. Allah yang Esa bukanlah Allah yang dihitung dari jumlah dao. Alai naboy do ibana disude partikian, disude ruang, disude kondisi naboy hadir di bata. Contohnya, molo boy de bata hadir di hita di bagasan tikion di pertanyata, laos di bagasan tikiope boy do hadir di bata di perpunguan di Huria misalnya ngolo adong akatututa di Jakarta, di Bandung,
patu pahon pertanyaan. Jadi masalah debatau ni debata sasada saibana do dan gabe lobi siasada daw alani dia mua kadongan adong tulu tona nanilihon ni si Musa tu hita na parzolo didok nakin tangihom maali Israel anggo Jahuba dibatatai Jahuba sasada sado di paingo nasida hasa marsoba holan tu debata sabing ai ido debata na peluahon nasida sian parhatuban Mesir ido na peluahon nasida nang hita sian gonggoman ni dosa. Dialah Allah satu-satunya. Nah, paduaun dia mau kadongan ia jauh debatatai ima debata sasada sado alani ikon tuibana do haudohota holan tu debata sasada sa jala dang tu debata naasi. Idola patani. Na patuluhon ikon hahulungan mudo jauh bade batam sian nasaroham do sian nasatetem do sian nasagogom songona didok niaya di manakin onma patik na tumibbo sian na asing nama bahen debatatai digijang ni saluhutna. Jadi molo dido hahulungamu ma Jahoba de batam sian nasaroham ate-ate do sian nasagugum nama rapatan sian sudi panggul mito ninggoluta sian sudi na adong na dihita songana didok ni deba didok totalitas dang boy marsadeba sadeba da porsea tu debata alai porsea tu aka nadi portibion porsea tu debata alai porsea tu hagogo ni portibion idola patanna molo didok siana saroham siana sataitem do siana sagogo. Karena Allah kita itu bukanlah Allah yang alternatif. Tahu? Dang jololo jahita mandiori debatana asing. Dungi. Dung namutul hita. Lau mahita. Tu debata sasadasa. Unang masong ni. Alay naing ma. Holong ni ruhata. Tarida maisian nasagogo ate-ate do nasaroha. Jamu kadongan sa porsiaon ancaman waing na masa di lang dihita di partikian waing songon nahudok hadumaon manang kemakmuran. Ido ancaman terbesar. Wasa ala jod dung lam dengan pernguluan di jolma lam dau nguluna sian di bata ala nua suk-suk didok rohana di ibana nung ngasikop nguluna di tanon ujungna gabe tading ma di bata. Gabe madabu ma zolmai tu hedonisme tu na mengagungkan harta kemewahan
kenikmatan dunia ini. Gabe debata nama arta nadia sanganon. Ido bena nidok nakin, boido kemakmurani, boido jabatani, boido kariri, boido kesukesani, mabaik kita gabe madau lupa sian debata. Ape debata nata porsiai, ido debata nama no pahita, ido debata nama dongan hita, ido debata nama ngulp hita, rasi rasa sadarion. Nah paduaon dia mua kadongan ancaman atau tantangan na niadopan ima sian dunia online, mambahin debata hanya sebagai filsafat. Gudang nuaing mengagungkan ima dunia online. Anggo na martangyang didok rohana martangyang sonari ulu belum tentu ditangihon sonari. So good. Saminggu naik, sebulan naik, belum tentu. Alai molo hempot tai sonari tasersing, misalnya songo dia do ngolukku di tahun 2027 alusan nadui tokin satok kiri. Apalagi nuai ngadong ima kecerdasan buatan manusia. Hitungan detik nama sude alusi. Ujungnya gabe di pardibatahum. Jala memang ondo tantangan nang dihita diaka iana kota na poso bulung di parminggu sore. Holan lao nako nama parjamita ngarepok nasida marnida hapina. Mekelekel do akalan nasi. Kira nasorikot nama. Dia mau kadongan tantangan besar don. Boido masalahon sahatu jabut. Makatai natoras alai anakon asik dengan gadgetnya. Nama tuluhom dia mau kadongan mengulu di masyarakat na pluralis, heterogen dan berinteraksi. Tantangan yang ketiga ima di nama ngolu kita di akka nama jemuk nama ragam parugamon bangso nama dok ada banyak jalan menuju ke Roma. Ujungnya adong nama dok bahwa agama itu satu. Madabuma zolma tupe mahaman nasongoni. HP hatani debata di Johannes Sapropa ayat olong takas do didok disi. Aku do dalani hanguluan. Dan adong nasa tua mai yang gosomar hiti aku. Nampak rapatan dia mau kadongan ima debatatai. Nah, asa malua kita nang generasita dia ke ancaman na niadupan nasida dipaingot hita marhite tupukta di ayat pitu walu do sia uzaha mairita salnai
Jala ikon guguamu mangajaron akai tu anakom. Jala taringotonmu akai molo hundul-hundul ho di bagasan jabum. Manang mardalani ho di perdalanan. Manang lahomo dopeho nang dung hehe museng. Jala ikon rahuton mui akai bain partina dan di atas sangamu. Jala bain paringotan di holak kolang ni jabum. Jala ikon suratonmu akai tutohang ni jabum do tu pangumbangamu. Nama rapatan dia mua kadongan di paingo dohita di bagasantikion asa talehon rohatta pikirata mamudahon paingoton tuaka generasita nakin takasidok ajar hemma tuaka nokomu paringotanmu mai molo hundul-hundul ho molo mardalani ho manang modom manang dunghe. Masalahnya, pernahkah kita melakukan ini di tengah-tengah keluarga? Kiado tataringo tinon tuaka yanakota. Kiado nasida tapisang tapudai disude partikian na adong dihita manang didok rohata sibuk doa wamang karejo bagi mulak botari yang adong be partikia dang boy be ama doho ina manaringot toni tu akan nasida bahkan nakin didok dinalau modom nang dung hehe manang dia dolo morata manaringo tu yana kau tau do taringo tu partuturut kau nak kalau manggil yang di sana jangan lupa nan tulangmu itu ya soi nama marulakulak tadok munasida asa tungdingot na tulang muda na burum doda alai tung apalah hata ni di mata wado dia mua kadongan sapor siang unang ma banggahita molo tabahen gudang kesibukan dana les meradu 5 hari alai di udahon hatani di mata tunasida tung soya di tangiak kope olo sipata dakkea bagaimana mungkin nasida mangulu mabiar ngida di bata dia mua kadongan tantangan di hita dor sude dang apalana ikut dohonon ni hami